Ассаламу алейкум, хурметли караучылар. Үйүзгө жакшылык. Ол күндөрдө, демек, октябрь айынын 26-сында Маншкаладагы Алимпаша Салаватовна атындагы Умук музыкалы драма театрынын бинасында Таңчолпан журналынын редактору шаир Супинат Мамаеваны юбилей акшамы өткөрүлдү. Ассаламу алейкум, аялуу жолдоштор. Кеч жакшы болсун, азиз достор, кардаштар. Bugün biz, bizim Haybar kalamızda, hayran ayuk adamlarımız bu an. Halkımızın pahpulu şairi Süpyanat Mamayvan'ı gübülek akşamına cildamız. Süpyanat Mamayvan'ı yaratuvçuluğuna halk neçik razekeni, onu şuruların kumuklar neçik ayruv kabul etiyeni, bizim kumuk halkımızga Süpyanat yemek şairler neçik targekenin, Ол күлерде Алимпаша Салаватовна атындагы Кумук театрда өткөрүлген юбилей акшамына айрыкча бек аямолду. Супенат Мамаеваны яратуучулугуна айрыкча бавырлуу янашаган, оны поэзиясына ашык болгон окуучулардан зал бир бош жерсиз толгон эди. Юбилей акшамыны жүрүткөн Дагыстандын халык артисти Имамутдин Акавов ва муалим шаир Жанет Мусаева Gelgellerini karşılay turup Süpyanat Mamayvan'ı sahnaga çakıra. Şair Süpyanat Mamayvan'ı sahnaga çakıramız. Karşıla! Şairini yaratıcılığına haşık olup gelgen karavçular Süpyanat Mamayva sahnaga çıkanla onu güçlü haz uğurlar bulan karşıladı. Yıldız köklü kalkın var. Yırından yıramı köp. Алаңның гүнеш буса шаулы ерге шаулы яймаған ерау буса ері болан халқының атын үне асылыларда қоймаған Шылау, гиришу, салымлашуудан соң сахнага Супенат Мамаеваны калам жолдоштарынын атынан Дагыстандын жазуучуларынын союзунун правлениясынын председатели Махаммат Ахматов чакырыла. Сегодня особый повод нашей встречи без разных понятий поэтов. Есть большие, есть идеальные, есть плохие, есть средние. Ну, разные говорят поэты, поэтов. Есть поэзия женская, мужская, там разные. И Анна Андреевна Ахматова, великая из великих женских. Дагыстан Республиканы халк шайри Махаммат Ахматов, Супенат Мамаеваны юбилей болан куплай туруп, ону яратуучулугуна хакында айтты.
Шайыр өзіні халқын, өзіні елін сүйегенні, милеттін қиынайған масалан хақына язағаны, оны қуанчылы гүллерінен сүйініп, шырғылар яратағанны ескерді. Таңчолпан журналыны жауапы редакторы исапта да, халқы үшін ұнытылмас, пайдалы іш етегенін, милеттіні арасында адабиятқа хашық болған, яңы язма башлаған жәхеллені араға чағарағанына ескеріп айтты. По внутреннему мужеству, по любви к своему народу, по ценности того, что она делает, то, что она понимает, и то, что она приносит свой народ, является истинным поэтом. Юбилярны атына айтылаған ғұлауылан ұзата тұрып, Машқылы шарын администрациясыны вакили Заур Хажалиев Сүпенатқа ғұлауын оқып тапшырған соң, сахнаға Көстек юртыны вакилері чақырылды. Юрлысын ғұлама Көстек юртыны администрациясыны вакили Хүсенәли Абакаров, шайыр Муса Шықавов, шайыр уа Малим Сүпеханум Бибулатова уа Көстек юртыны школасыны оқыпчылары чықтылар. Сәндік барын қалып, театрына үшін саулай білмеген, яғғаларын қалқы үшін бір қазына, яшауының әр үмітінде бейген. Дағылардың айтмағанына мүн чечек, мүн чечектен, әтіріден, керіден, үйіктенің мүн кісіген еткен, ұмытқағының еңіне, юып еріне, мүн чечегін, мен қызына келем, бір қызына. Бүгін абыр, бүгін байрам, бүгін сый, құмықтаны қызларына соғыла. Инне әліп, мақам инне әліп күй. Сүпіюмі, сүпияна, мен яша, сүйіндірі ватанылы еліме, юлзданы арасына үрленіп, Көстек юрт школаны оқушылары бірінен бірі алып дегелей Сүпенат Мамаеваны шырғыларын чевер күйді оқыды. Өре, яшлар, отқа юқ болмағыз. От бұланы ойын яқшы түгілден, оттан біздің қоруйғаны анамы. Көз алдыма, тұра мені бүгінде. Бір заманлы яшлар бүгін аналар Сақлық бұлан от баш яға, от яға. Не бұлса да шыл сақлығы анамны, бұлса хатта ялық берме еч маға. Балеки де анам қорқа болғанны, хапарсыздан от түшедің дүнияға. Сүпенат Мамаева, көкні көз яшық, Бибулатова ұзыппай. Көз яшлардай болып көктен, тамчылап, ямұр тама. Күнгі кепі бұзылғандай, нечеді бек салқын хауа. Көктені егіз ешті е, ошап чалчыч аналаға. Көкні чығы әм нейсінген топырақтағы яралаға. Неге, неге көк яшті е, чарс күрлерін ойлайым кен. Юлдызларын сақлаймандым, рахат тұрма болмайым кен. Төшінде егүлелерді бір-бірлетіп чөпнейім кен. Даулар салған яраланы көз яшылан көклейм екен. Әліне ақылы түні өмін, көкні жанымы ғинайым екен. Еріні тәлі язым өрме, хасретліктен елайым екен. Көкті әлі, тәлмемі, сұратыңды алайым. Сүрбетімді әсін құлан, инстаграмға салайым. Көршілі, шарлығыз, юрттәлі алайым. Harmut duyun başın yavuk bayraman tüyün. Ne de yavuk bayrama ayrış mı da yurtta? Bu uydurmaz, çam olmaz, zararlı var mı ayrıca?
demek acayipli dadamdı. Nürheli, sen olmasa, benim olan erişme. Sinir ve suratı salsam seni, perişte. Sivit gibi bitkide, sığ bir dayak var aldı. Ne çılar kazanır mı? Şu bak hocam salsa, kolun salma verici. Surattan tuğul hayım. Şunca ayrı gülleri boş vermeye ayım. Abzarda su seveyim, ciyayım, ciyeleyim, perinde yol atayım, yemişte mi yeleyim? Sen işte dur şahazım, beni kollarıma da tırnak anlaşılır, bozulsa ne çıkaha? Yirmide yarama ay hali, bu da sevgim mi? Şu bakmayı çacımlı, harama akıkım mi? Пенат Мамаеваны анасы Бота Юрттан екенін ескеріп, сахнаға Бота Юртну вакиллері чақырыла. Субхианат ана тілін яхшы білеген шайыр болу қалмай. Субхианат ана тілін инде бек сүйеген адамланы берісе. Оны шешуларына, ана еліне, ана ватанына, ана халқына, ана тіліне баққан сүйу, халқынан тоймай қалып. Яшаудан куаны полагалы, ал ачып болып билене. Булай пахмы кимне де болмай. Юреи кейн, юреи сүйүүдө толгар адамна тугул. Суфьянат кертеден ме өзү де сүйүп, өзүн ме сүйдүрүп бола. Шорчумладардыр. Кайсы юрту халкыда булар биздин Суфьянатты байтпас ийгени. Москвада яшасам да, сүйлейме кумук тилде, анам да көмек ете, ана тилимди билме. Yanlış sözler üreti, amayında, atamla, yurttağı ajayına, tüsley bola hatamlı. Kumuk dilde yıllayman, bilime kumuk kuyge, oruzca söylemede, koymay atayım üyde. Yaşı yaşların başlar, ana dilim bilerdi, kalan diller olama, özler çap gelirdi. Ana dilim anamlı, sesimin çağına, aziz ana tilimni berme dünya malına. Süpena Mamayeva dünya biz kalar yaşta. Terezeyi temirde, etip dizi uçe ettirde. Sırlamağa üstüne atay ak sır getirgen. Ulanı Murat gelip atayını yanına. Ak sır ne yırtarak dep tuğup kalan canına. Я хайри, я шим, ура, гури сенчи чертирни. Аппак этип сырлама, атам ак сыр гертирдин. Атай, ахы керекмей, сырлоуны сариге. Сариге чертир сырла, гульмейм мен халиге. Атай, яхши карада, неге руше чертирин. Гүнны салып койгандай терезене гертирин. Валлахи яшем керті, қалған лақ күнне ұшап, Хәр үйде бір күн янса, дүния біз қалар яшнап. Thank you.
Москвада Адабият институтта Сөпенат Палымбирчи оқуған йылларын ескере тұрып, белгілі журналист, шаир ва таржымачы Бахаутин Узунаев ва Азербайджанның елген қалам йылдашы шаир Сафар Алжарлы улады. Прошло время, времена изменились, литература изменилась. И не очень многие-то остались преданными и верными литературным традициям, литературным призывам. Я абсолютно уверен, что в течение всей своей жизни и в течение тех 35 лет, которых я знаю Супинат, она осталась верной своему таланту, своей поэзии. Я всегда с удовольствием читал ее студенческие стихи. Там было много лирики, там, ну, сами понимаете, была юность, была молодость, была Москва, был институт, где оценивали людей только по таланту. И я хочу вас заверить, что и в те годы Супинат очень достойно представляла наш братский Дагестан. Шоғын ақшам Супинат Мамаеваның құтлама сүйіп келген адамлар өтесіз көп еді. Шоланы арасында Ноғай театрының елбашысы Байсултан Жумақаев, қалам елдашылары Дағыстаны халық шайырлері Ахмат Джачаев ва Бахауттин Хажиев, Қасайыр районы вәкілдерінің атынан шайыр ва язучу Гебек Қонақпиев, Қасайыр районы баш врачы, Қасайыртағы территория медицина бірлешуінің елбашысы Шых Мухаммад Дугужиев, композитор Хизри Батыргишиев, Арабдакент районы башысының бірінші заместителі Ахмат Хажиев, Бабайырт районы маданият бөлігінің елбашысы Садия Давитеева ва өзге елдашылар Супинат Мамаеваға бағышлар, құтлау сөздер айттылар. Ойлашаманмен, Супинатқа қысқа аяқлы, онша ұзақ жолға атланған, онша ұзақ мезгілі бұланған Алладағы да таң шолпанны күмітмеге қайдан келеген рухте ойлашаман. Гелттеніне, онна Москвадан қайтқанына, біз дағы біріне шерде ішілегеніне баш редакторы болма, біргіне бір журналыны таңны яғыру, ярдың тасты олма қоймайған, шо біргіне бір журнал. Супинат жолына ішілегені үзе бір хабар бола, өзім көрсетті ішіле болған. Есіме келе, қайдан рухала Супинат. Мен есіме келеген күйде көшсек яқтан нәр есіме келе. Ануар Хажиевден рухала. Негатуыр Ануар Хажиев. Альманах деген достукту юрдуп турду. Шу бүгүнкү Супинат башчылыгы деген журналга шу Ануар юрткен достукту Ануардын руху келген. Адам бир керем туга, бир керем өле. Яшоо татыгына бир керем биле. Сүйүү хактан айтсам да маган миң керем, келди сүйүүдө инан, жана бир керем. Бир керем жана жаштык, бир керем артык. Адамдык атаны да жок бирден артык. Көп жылларды алда Аллау Таала колуна биринчи келе каламдып турган Супинатка 100 000 керем биздин баарыбызда жыйып ушулай жакшылыктар өткөрмө Алла насип этсин. Ялгыз неге боломар? Көзүм ачсам, янымдагы сен болсам, көзүмнү юмсам, көңүмнү сен булсам, оңумдагы солумдагы сен булсам, жалгыз неге боломан? Караңгымны бир сен булсаң ярыгы, бир сен булсаң жашоодо улак тарыгым, йырларымны сен болгон соң булагы, жалгыз сен эмне булсаң мени булагым, жалгыз неге боломан? Biz her şey usulüne bunu terbiyeli olarak okunuş olayız. Atatürk eskide Alatürk, Kasaya Turay'ın administrasyonun başçısı Cemal Şepiş, Mağaşlı bir tarçul verir, ben şu anı Rusça okumaya giriyorum. Постановление присвоение почетного звания почетный гражданин муниципального образования Хасаютовский район за многолетний добросовестный труд, достигнутые успехи в сфере культуры, значительный вклад в развитие национальной литературы, сохранение и приумножение лучших культурных традиций Родины. Постановляю
присвоить почетное звание почетный гражданин муниципального образования Хасавюртинский район. Супьянат Магомедовна Мамаева, глава муниципального района Жаблыш Апиев. Салам. Яшауна бирикун балача, бирикун сауай сене омурине тиеге. Муна шуай гуну мелзен отха. Аттым, юрек ортенінен күйеген. Сен екелі күнім күнге ошамай. Нече ортен отты мені башымнан. Бүгін мұса түгіп әсте ек ерден мұнаман деп тоқтағансан қаршымнан. Йоқ, йоқ, келме. Чачма мені бетіме. Күлің өзің яқыған сүйім терекні. Мен әліде бұлғаман, бұлға түтініне сен күлдірген үрекні. Сенсіз таңылар қатма жақты түредім. Қатты сенсіз нече-нече таңыларым. Тек шо бір күн көлекілей артыңнан тайма жақ. Мұна бүгін аңладым. Чемпионатны шифрлары ұқой Құмбұқ ва Орыс театрыны артистері. Бүгін сені дүниян башқа. Дүніші түс алғанна емі келем жерден. Көзлеріңе янып қалған күнешні шаулалары тие оқтай жерден. Сен оқлардай маға бағып ұчырған шаула құшлар қонып үйрек деліме. Халик жанын ғарсилетіп қолымна алғасайлар қайтып қолыма еліме. Мен сені болмаймын көзлерді. Болмаймын дағы қарама. Әрі мұхлет мен сені көзлеген біз болым. Чәрінчіла ярама. Болмаймын мен сені көзлеме дағы. Болмаймын яшылып халегім. Мен сені көзлеуден талар деп қорқынып талаша жүрегім. Мен дағы көзлеме болмаймын сен. Болмаймын көзлеме дағы. Болмайсын. Мен сені көзлеген терезе көзлеуден юбилей ақшамны барышында құтлаулар бұланы аралаштырып, бізін белгілі ерауларымыз Зайнап Апсаматова, Латиф Шаипов, Зоя Сатуева, Маржанат Хажиева, Зухра Асилдерова, Хадижат Ибрахимова, Зоя Чунаева, өзлені Ярықва құрч тауштар бұлан ерлап, программаны байлаштырды ва қараушыланы разілейін қазамма, тергеуін тартма бажардылар. Я шла в детстве, я шла в ванну, суе мне на кайфану.
Ақшамның ақырында Сөпенат Мамаева өзіні бұл сүйіншін, шақлығын, өзі болан мерге бөлме келген барды оқушыларына, елдашыларына өзіне хүрмет етіп жиылғалыға ха үреттен баракалласын білдірді.
Режиссер Заур Алиевне Йолвашилығыны түбінне өткен бұл шақлы ақшам келгеллені адабиятқа, ана тілге, ватанға, елге, милетке баққан сүйу хислерін бірден мірбетлештірген, күчленірген, оқучыны шайырге, оны яратуучылығына сүйуін, хасіретлейін арттырған адабиятны айрыча байрамына айланны.